bardım. Anağa pek aves ete edim, anam olmağanına. Men tizemniñ yanında oturdım. Babamdan ana, tizem meni sorap aldı, anam oğa emanet etken, meni balam sen baqarsıñ dep, anam, soñ onıñ içün tizem meni yanına aldı. Top oynay edik, çuqur top çıqar oynay edik, duvar topu oynay edik, arman top edik, balalarnen qoralanıp oynay edik, quvalaşmaq oynay edik. Saqlançmaqlar oynay edik, saqlanıp-saqlanıp oynay edik. Çapqalay edik balalarnen. Dostlarım bar edi, yahşı edi. On sekiz mayısta saba saat beşte kelip, tizem qapısını qaqqanlar, men balam yuqlayım. Tizem turıp qapını açsa, Soldatlar bar eken, sizge on beş daqqa vaqıt, sizni çıqaralar, degen. Ana, tizem meni, bir paltoçem bar edi, paltomnı kisetti, bir-eki mayda tüy alğan, bir tekarançıq un alğan, bir meleke açıq yerge er kesni topladılar, adamlarnı. Soñ başladı maşinalar kelmege. Maşinalar kelip, er kesni maşinağa yüklep-yüklep, Bağçasarayğa vokzalğa alıp barıp, anda tüşürdiler. Vokzalda aqşamğace anda oturdıq. Aqşam endi qaranlıqlaşıp başlayatqanda, qaranlıqlaşayatqanda bizlerni vagonlarğa yüklediler. Andan bizlerni şalonlar tolğan soñ cönettiler. Yolda ölgenler de boldı, balam. Er kes bitleri, bit çoq edi. Babam tualetke baram dep tüşken, şöyle babam özümizniñ şalonğa minâmağan. Başqa şalonğa mingen, babam başqa yerge tüşken, bir özü. Bir şeyi yoq, ne aqça, ne boqça, bir şeyçe. Soñ onı bir kolhozda qaravul qoyğanlar. O qaravul bolğan yerinde men soñundan eşittim, Açtan ölgen. Üç ay palatkada yaşadıq, çalaşlarda. Evler yoq. Andan soñ adamlarğa plan berdiler, er kes başladı özüne ev yasama. Dört semya, dört semya ev qurmağa başladılar. Ana er kes küçü yetken yapıp-yapıp kirdi, yaşadılar. Küçü yetmeyince eyaq buyaq çekişip anda-mında emettiler. Onıñ içün yavaş-yavaş adamlar köterildi, işke kirdiler, işke adamlarnı çalışmağa aldılar. Stroyka bar edi, stroykalarda çalıştılar. Andan fabrika bar edi, Volfram, anda çalıştılar. Şahtada çalıştılar adamlar. Adamlar bir talayı bir ay, bir ayğace boğçalarını açmağanlar, qaytaracaqlar bizlerni Qırımğa bir daa dep. Bizler neteyik, Qırımğa barsaq, bize de üyümiz bolsa, oynasaq, külsek, bala-çağalı bolıp, balalarımıznen bir yerde yaşasaq. Dep niyet ete edik. O apay Bağçasaraylı edi. O bitay toje bir özü edi. Maña bir bala kerek yanıma degen. Soñ men bardım onıñ yanına. Sekiz yıl onen ömür etti, yaşadım o bitaynen. Stroykada çalıştım. Mektepte uborşitsa çalıştım. Stroykada nasılka taşıdıq, evler quraylar, lay, ke, taş, nasılkalarnen taşıdıq. Pek yahşı adam edi, rahmet olsun canına. Ondan bir qıynalğanım yoqım, pek yahşı edi. Mında kelgen soñ bir kere bardım özümizniñ köyge, evimizge bardım. Rus apayı otura edi, bir yaş apayçıq. Azbarğa zorğa kirgizdi, qorqtı ğaliba bizden. Bir üç tane bolıp bardıq da. Zorladan kirsetti azbarğa. Bir üyniñ artını baqtım, babam rahmetli bütün terekke qoyğan edi. Qaranlıq tuman, terek tolu. Azbarımız şöyle, nasıl babam yapqan, öyle de tura edi. Şimdi arzum, balalarım sağ olıp, balalarnıñ ferağını körsünler. Kiyevler, yahşı-yahşı kiyevler qısmet olsun, qudalar qısmet olsun, torunlar, torunçalar körsünler, yahşı yaşayışlar körsünler dep niyet etem. Dünyamız tınç olıp, halqımız yahşı-yahşı yaşamaq qısmet etsin dep.